Covishield e Sinopharm i le de vaksen ki dimoun pe pran isi Sesel. E kanpanny pour vaksinasyon i ankor pe kontinyen isi Sesel. E zisteman, se sa ki nou pou koz lo la dan topik konversasyon ozordi. E avek mwan, mon de envite, se Deputy CEO pour Lazans Swen Lasante, Madanm Kathleen Cecil, e osi nou pou annan Madanm Florida Bijou, ki li i National Immunization Program Manager. Toulede, byensir, i sorti dan Minister Lasante. Alors, ou ki'n fini pran ou vaksen e ou ki ankor dan dout pour al pran ou vaksen, la i le moman pour koz avek nou la bomaten dan topik konversasyon e anvoy ou pti kestyon, sizesyon ki ou annan, e le de profesyonnel lasante ki'n zwenn mwan la bomaten, zot ava reponn tou ou kestyon ki ou annan. Alors, byenveni dan topik konversasyon. Madanm Bijou, Madanm Cecil, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sa va, zot anform? Byen, mersi. Madanm Bijou, anform? Bonzour, Carol, tre byen, mersi. Mwan osi mon anform, tre byen, mersi. Parey mon'n dir, nou pe koz lo kanpanny vaksinasyon ki ankor pe kontinyen isi Sesel. E zisteman, annou konmans avek sa enn kestyon, dir nou akoz i enportan pour pran sa vaksen kont COVID. Parey nou tou nou konnen, COVID in afekte kantite pei dan lemonn e domaz in afekte Sesel. E i neseser pour pran sa vaksen pour protez ou lekor e pour protez ou kanmarad, ou fanmir, ou bann koleg dan landrwa travay. Donk, pran sa vaksen i esansyel si nou oule ki nou pei i retourn en pe parey ti ete normal avan ki COVID ti ariv isi. E zisteman, nou pou al en kou lo bann statistik ki, ziska prezan, ki mannyer i ete bann statistik? So far, nou pe fer tre byen lo statistik. E ziska yer swar, nou'n kapab donn apepre 23 000 Sinopharm, sa second dose. E Covishield, nou'n kapab immunize 16 000 ziska yer swar. Pour first dose. First dose. E zisteman, le de vaksen, Sinopharm avek, nou dir Sinopharm, me Sinopharm. Sinopharm, nou dir Sinopharm, me toulede i bon. Toulede i bon menm. Wi. A ler aktyel, ki kantite zot annan? Ki kantite nou annan Sinopharm? Dan stok. Nou annan sifizan stok pour nou vaksine tou bann dimoun ki'n pran zot premye doz. Setadir, Madanm Bijou, i annan figures egzakt? Well, so far, nou annan apepre 3000 doz Sinopharm dan stok. Ki reste? Ki reste, e nou annan apepre 27 000 doz Covishield. Sa vedir sa 3000 doz ki reste, i vedir bann dimoun ki pa ankor pran dezyenm doz Sinopharm? I pour bann ki pa ankor pran zot dezyenm doz, wi. Nou pa pe donn ankor premye doz Sinopharm. Nou fini tou sa bann dimoun ki'n pran zot premye doz. Apre la, si nou annan vaksen ankor, nou a rekonmans donn premye doz. Be akoz i annan ki pe ganny Covishield e lezot pe ganny Sinopharm? Ki son diferans? Madanm Bijou. Bon, Sinopharm, li ti vin premye. Wi. E ler i ti vini premye, nou ti annan bann dimoun, bann travayer esansyel ki nou ti pou immunize premye, parey travayer lasante, lapolis, SPTC, STC, sa bann dimoun ki travay dan servis esansyel. So, li ti vin avan li. So, letan i ti vin avan, nou ti servi li pour donn bann dimoun dan travay esansyel. Apre Covishield, ler i ti vini, li, nou ti target bann dimoun ki par lao 60 an, akoz zot en group vilnerab zot osi, e zot, toultan ler nou donn kanpanny, zot en group ki toultan ti ganny neglize, nou ti pa kapab donn zot vaksen. Be Covishield i en vaksen ki nou kapab donn bann dimoun par lao 60 an. So, nou ti profite, nou ti donn zot premye akoz zot ti dan en group ki vilnerab. I vedir ki Covishield i pa neseserman zis bann dimoun par lao 60 an. Depi 18 an an montan, nou kapab donn Covishield. Me nou ti donn sa bann dimoun sa laz avan, akoz zot ti konsidere en pti pe vilnerab. Vilnerab. Wi. Sa vedir, par zour, ki kantite dimoun ki pe ganny vaksinen? Nou donn apepre 2000 vaksen par zour. Par zour. Sa average apepre 2000. En kestyon ki pe fatig bokou dimoun, se sa kestyon, konbyen letan sa vaksen i dire dan nou lekor? Me vaksen, toulede vaksen, anefe, tou bann vaksen COVID, i bann vaksen nef ki'n ganny devlope dan letan en an anviron. Donk, lenformasyon ki nou annan i limite, lasyans i kontinyen. Donk, bann devloper sa bann vaksen, bann enstiti, zot pe swiv bann dimoun ki'n pran vaksen, pa isi Sesel, me aletranze, dan zot pei kot zot in devlop sa bann vaksen. E la zot ava vwar ziska ki kantite letan, avek bann tes ki zot fer, bann antibodies, level antibodies dan lekor, zot a vwar ki kantite letan sa vaksen i efektif. E i posib ki petet i annan en vaksen ou en lot, ki dan 1 an, 2 an, fodre petet nou repran vaksen ankor. Me sa se lasyans ki pe kontinyen fer sa swivi apre ki sa bann vaksen pe konmans ganny donnen. Si COVID i persiste, medam, eski i vedir ki nou pou bezwen reganny vaksinen ankor? E zisteman, i depan lo lasyans, konbyen letan ki i prouve evidence-based, avek levidans, konbyen letan ki sa vaksen i reste efektif. Si nou vwar, si nou ganny lenformasyon enternasyonal, e la nou kontan regard bann rekomandasyon WHO, ki en organizasyon ki annan en kantite respe dan lemonn. Donk, si zot donn nou rekomandasyon pour dir, be, ekoute, la in ariv 2 an, lefe sa vaksen in redwir, fodre repran vaksen, byensir, nou ava swiv sa rekomandasyon. Pour dimoun ki'n deza teste pozitif pour COVID-19, eski i bezwen still al pran sa vaksen? Wi, i neseser pour pran sa vaksen. Akoz resers i montre pour dir bann antibodies ki ou'n gannyen par maladi COVID, par enfeksyon COVID, i pa ositan efektif pour protez ou long term ki bann antibodies ki ou devlope avek vaksen. E prezan li ki'n deza teste pozitif, i pou al pran sa vaksen, ki kantite letan i pou bezwen espere avan ler i pou al pran son vaksen? Well, 1 mwan apre ki'n teste pozitif, i kapab pran sa vaksen apre. E pour bann dimoun ki dan karantenn, zot osi zot pou bezwen esper 1 mwan, oubyen pli pti gin letan pour al pran zot vaksen? Well, si zot in dan karantenn, zot pa'n teste pozitif, zot pou kapab pran ler zot in sorti dan zot karantenn. An se moman, Sinopharm avek Covishield, i annan dimoun ki'n fini pran toulede doz, i annan dimoun ki ankor lo zot premye doz. Ki arive si en dimoun i deside pour pa pran son dezyenm doz? E, ankor enn fwa, resers i montre pour dir ou konmans devlop antibodies, ou konmans annan sa rezistans avek viris COVID-19 apre ou premye doz, e 3 semenn apre. Me lefe maksimonm ki ou lekor i devlope se apre dezyenm doz. Donk, si ou'n pran ou premye doz, nou adviz, nou donn sa rekomandasyon tre serye pour dimoun fer sir zot pran zot premye doz, pour fer sir pour dir zot ganny proteksyon maksimal. An deor, ou tann dimoun i dir zot in al pran zot premye doz, ti annan en pe difikilte, mon konpran sa difikilte akoz ou bezwen ranpli de trwa form, ou bezwen konsantman, tandis ki ler ou al pran dezyenm doz, zis fwa se ou al pike akoz vi ki'n pran dezyenm doz, eski i ankor annan sa bann reaksyon dimoun la an se moman? Petet Madanm Bijou i kapab pran sa, i annan daily contact avek nou bann vaccination centres, team leaders. Well, ler ou pran sa premye doz, sa prosedir ankor parey, i pa'n sanze. Ou bezwen, i annan serten bann letap ki ou bezwen pase avan ler ki ou al pran ou vaksen. Me sa dezyenm doz, son bann prosedir en pti pe pli kourt, me selman i reste parey, napa nanryen ki'n sanze. E premye doz, ou ti bezwen esper 30 minit pour vwar si napa okenn lefe advers. Wi. Dezyenm doz, zot pe dir dan zis 15 minit pour espere prezan. Wi, wi. I akoz sa? Well, ou'n deza, premye doz, ou'n deza ganny sa vaksen dan ou lekor, in fini montre ou si ou pou ganny okenn lefe advers. E sa dezyenm doz, definitivman, ler ou'n ganny sa dezyenm doz, sa vaksen in fini deza antre dan ou lekor. E osi sa i bann rekomandasyon osi ki by sa manufacturer i donn ou son bann rekomandasyon, e nou, nou pe swiv zot bann rekomandasyon. Dan ka en dimoun ki'n fini pran toulede son doz e i ganny kontak direk avek en dimoun ki'n teste pozitif, eski la i pou bezwen al izol son lekor oubyen i pou bezwen al karantenn son lekor? In fini pran toulede son doz. Well, i pou bezwen izol en pe, izol son lekor, pa dan karantenn as such, me selman i pou kapab izol son lekor akoz in deza annan sa kontak. I pa pou devlop COVID definitivman, me selman i pou annan sa kontak ki kapab pas avek lezot. So, i enportan ki i protez lezot dimoun osi. Annou pran de trwa pti teks ki tonbe, medam. Sa enn i dir bonzour, bonzour osi ki pe regard nou. Demann le de dimoun, i dir demann dokter, konbyen letan ou pou kapab pran pour ou pran vaksen apre ki ou'n teste pozitif, e lo ki nimero pour call, pour met randevou pour pran son dezyenm doz? Sa i premye. OK, nou a pran sa dezyenm kestyon. Nou pa pe donn randevou par ler, par personn. Donk, nou napa en nimero pour telefonnen pour pran randevou. Par kont, nou, toulezour, nou fer anonsman, nou plan vaksinasyon son lannmen. E sa bann anonsman i ganny fer lo radyo dan lazournen, i ganny fer lo nou website Ministry of Health, i ganny fer lo Facebook page Ministry of Health. E la, sa ki nou pe vwar resaman, televizyon pe donn osi lanonsman en pe pli souvan. Donk, se koumsa ki nou pas sa lenformasyon. Vwala, ou ki'n text, parey Madanm Cécile in eksplike, i pa vreman annan en nimero. Alor, sa ki ou pou fer, zis pret zorey obor radyo e reste atantiv, ou a konnen kan ki ou pou kapab desann pour al pran ou vaksen. E i annan dimoun ki'n call nou la, li i dir ti pran son premye doz lo Praslin, e an se moman i pe travay Mahé, eski i kapab pran son dezyenm doz lo Mahé? Well, i pou kapab pran son dezyenm doz lo Mahé, me nou pou bezwen transfer son bann dokiman ki ti lo Praslin, pour nou kapab byen ganny son bann lenformasyon, e la apre nou kapab organiz en zour, ler nou pe donn sa prosen dezyenm doz, i ava ekoute, i ava ekout radyo, i a konnen kan nou pe donn sa prosen dezyenm doz, then i ava vini pour nou donn li son dezyenm doz. Vwala pour ou ki'n call la, ki'n demande, parey Madanm Bijou in eksplike, zot ava ganny kontak, e parey nou dir, pret zorey lo radyo, e zot a kapab ganny tou lenformasyon. E en lot pti text i dir, bonzour, mon en pasyan kanser, e mon vreman dezapwente mannyer mon pe ganny trete, e ziska prezan, mon bann dokter e spesyalis pa ankor dir mwan ki vaksen ki mon pou pran. Eski i konseyab pour pran sa vaksen ler ou annan sa maladi? Sa i vreman ki sa pasyan i devret koz avek son spesyalis. E mon kapab konpran son fristrasyon si pa ankor kapab ganny en randevou pour koz avek son spesyalis. Donk, mon sipoze nou kapab dir madanm kontakte nou dan nou lofis e nou ava fer direkter lopital regard dan son ka spesifik. Vwala pour ou ki'n text, donn en call Minister Lasante e zot ava get dan ou ka spesifik. Napa ankor enn. Wi. I dir, bonzour madanm, zot pe dir ki bann dimoun ki travay esansyel ki sipoze pran sa vaksen avan, be what about pour bann dimoun ki pli vilnerab, e otan zot kriye par lao 50 an ek par lao 40 an? Kan ki pou kriye pour bann dimoun pli vilnerab? Ben, nou'n donn vaksen en gran group dimoun ki vilnerab, bann ki par lao 60 an. E apre sa, nou'n konmans donn vaksen bann dimoun 50 an montan, komansman yer, 40 an montan. Donk, dan sa bann group par laz, nou'n kapab capture en kantite dimoun vilnerab. E mentnan, si i annan en dimoun ki santi pour dir son ka i devret ganny vaksinen pli boner, telefonnen, nou ava regarde. Eski sa bann vaksen COVID i kapab afekte ou sans pour fer ou tonm ansent? Madanm Bijou? Non. Napa levidans ki sa vaksen pou anpes ou tonm ansent, akoz sa vaksen i parey nenport ki vaksen, e nou'n donn en ta vaksen Sesel, e ler nou gard nou reproductive, sa i ankor parey, napa nanryen ki'n sanze, so nou pa krwar pour dir sa vaksen osi i annan problenm pour, wi. Selman si ou'n tonm ansent, la, aktyelman si ou ansent, ou pa pe kapab pran sa vaksen? Non. Non, si ou ansent, non. Me selman, Carol, si mon kapab dir, mon kontan ou'n demann sa kestyon. Akoz semenn pase, ti annan en granmanman, i telefonnen, i ti konsernen akoz son de pti zanfan, dan laz 25 an, toulede pa ti oule pran vaksen akoz zot ti per pou afekte zot sans ganny zanfan. Ganny zanfan. Zot pe plan pour zot ganny zot premye zanfan lannen prosenn. E donk nou ti kapab koz avek sa madanm, ki li koz avek son pti zanfan, fer li konpran pour dir vaksen pa pou afekte son sans tonm ansent. Unless ki aktyelman la i ansent. Wi, egzakteman, sa i diferan. E si ou pe plan pour ou, koriz mwan Madanm Bijou, eski si ou pe plan pour ou dan prosen 2 mwan, 3 mwan ki pe vini, si ou pe plan pour al fer zanfan, ou pa pou kapab pran sa vaksen? Non, resers pa dir ou sa. Ou pa sipoze, ou kapab pran ou vaksen, me at the same time ou kapab plan pour ou zanfan. I pa anpes ou plan ou zanfan. OK, ou kapab pran ou vaksen ozordi, ankor dan lemwan pase, ou kapab fer ou zanfan. Mon dir, le pwen, le bi, se si aktyelman la, ki ou ansent, ki ou pa kapab pran sa vaksen. Korek. Si ou pe desid bann mwan ki vini, ou kapab still pran ou vaksen. Wi, wi. Se sa en kestyon ki nou bezwen fer byen konpran kot lakour, si aktyelman la ou ansent ki ou pa pe kapab al pran sa vaksen. Si ou pe deside pour al fer ou zanfan 2 mwan, 3 mwan apre, parey Madanm Bijou in eksplike, ou kapab pran ou vaksen, apre sa, i OK pour ou al fer ou zanfan. Mon krwar en pti pe kestyon ki'n konfiz en pti pe sa zafer tonm ansent. Wi. E apre, i annan en lot kestyon ki nou bezwen aborde, malerezman, se bann zonm prezan, e zot per kantite pour zot vin pran sa vaksen COVID akoz zot dir e zot krwar ki sa i anpes zot perform seksyelman. Well, nou napa levidans ki sa i reel. E nou pa pe mazin, nou pou ankouraz zot pour zot vin pran zot vaksen akoz napa levidans ki koz lo la. Me madanm in call, i dir i ganny bann alerzik detanzantan. Prezan i pe zis regarde si i kapab vin pran sa vaksen. Bon, i depan ki degre alerzi, me i pou bezwen koz ek son dokter avan pour regarde si nou pou kapab donn li sa vaksen. OK, nou ganny de trwa pti text ankor. I dir, bonzour Carole, bonzour. Si en dimoun i annan egzema kronik e sever, nou reponn sa enn, e sever, eski i kapab pran vaksen, me ki kalite vaksen? Well, ankor, i tonm en pti pe dan ka alerzi, akoz egzema i en form of allergy. So, i enportan ki ankor zot bezwen diskit ek zot dokter avan ki zot vin pran zot vaksen. OK, sa enn, adres Madanm Cécile, sa enn. I dir, bonzour à tous, bonzour osi. Demann Madanm Cécile, si en dimoun in pran son pikir de doz, plito, si en dimoun in pran son dezyenm doz plito, akoz i bezwen reste dan mask? Apre, akoz zot Minister Lasante, zot pa pe les piblik ganny akse, pa ganny akse, nou a konnen ki avek zengredyen ki annan dan sa vaksen. Mwan, konman en sivilyen, mon vreman konnen ki kwa ki mon pe met dan mon lekor. So, en sel text, i annan trwa kestyon. Wi. OK. Ou'n konpran? Mon konpran. Premye kestyon se, si mon konpran byen, se ler ou'n fini pran ou dezyenm doz vaksen, akoz ou bezwen met mask? Wi. Ou bezwen kontinyen met mask akoz ou vaksen ki ou'n pran pe protez ou, me selman ou still kapab ganny sa enfeksyon ki ou transmet avek en lot dimoun. Donk se sa, pour sa rezon, i esansyel pour nou kontinyen met mask. E pa bliye pour dir, nou pa pe donn vaksen tou dimoun Sesel, nou pe donn zis 70 poursan popilasyon. Donk, i annan 30 poursan popilasyon ki pa pe ganny vaksen. E apre son dezyenm, i dir, apre akoz ki Minister Lasante pa pe eksplike kwa ki annan dan sa vaksen, bann zengredyen, akoz mwan, mon en sivilyen e mon vreman anvi konnen kwa ki mon pe met dan mon lekor. I kler, i drwa tou dimoun pour konnen ki zengredyen en vaksen, me i pa en sekre, nou pa pe gard nanryen sekre. Sa lenformasyon i la kot minister, e mon sipoze menm si ou pou al lo internet, ou pou rod sa vaksen AstraZeneca, ou pou vwar tou son bann engredyan ki annan ladan. Me domaz nou pa'n anmenn formula avek nou ozordi, me selman lenformasyon i la pour sa dimoun, si vreman oule ganny sa lenformasyon, nou pare pour nou donn li. Apre sa enn la. Enteresan sa enn. Dir, bonzour medam, bonzour. Mon HIV pozitiv e mon pe demande si mon kapab pran sa vaksen. Ed mwan silvouple. Wi, ou kapab pran. I kapab pran, si HIV pozitiv. Wi. Pa pou donn li okenn lefe advers. Non. Me i bezwen fer son tes avan. Once ki'n fer son tes, tes HIV? Sa CD4 count la, ki zot fer kot HIV, i ava kot son dokter laba kot CDCU, i ava fer son tes, e son dokter i ava vwar son rezilta, e i a rekomann li si i pou al pran sa vaksen e kan i pou pran. Vwala pour ki'n text, napa traka, wi, ou kapab pran ou vaksen, menm si ou HIV pozitiv. Parey Madanm Bijou in eksplike, zis fer sa pti prosedir, e apre ou ale, ou a ganny ou pti shot, parey nou dir. E apre lot i dir, bonzour, ki prosedir pour bann dimoun aze ki dan lakour? Nou pe travay lo plan avek bann ners dan kominote, akoz zot konn zot bann pasyan aze dan lakour ki pa kapab vin kot sant vaksen. E an plis, zot konn bann dimoun ki pa zis aze, me bann ki annan en maladi kronik ki zot pa kapab kit lakaz. Ou konnen, i annan dimoun ki lo lili, ouswa ki pa kapab marse. Donk, pour sa bann dimoun, nou pe travay lo prosedir pour konmans byen sa semenn, anefe, pour konmans al donn vaksen sa bann dimoun dan lakour. Sa vedir zot pou al fer sa travay. Sa travay pou ganny fer, i en travay ki pou pran plis letan ki letan dimoun nou pe donn vaksen dan sant, akoz evidaman zot pou sorti lakaz par lakaz e atann sa 30 minit pour premye doz, pour vwar si, pour obzerv sa pasyan. Donk, nou pa'n bliy nou bann dimoun ki aze e imobil. Vwala, pasyant en pti pe avek bann zofisye lasante, zot pe vini, parey dir, pou arive kot zot, zot pou sey deplwaye. Wi. Otan ki zot kapab, e zot ava vini dan lakour, e zot a fer le neseser parey pe ganny fer, parey in dir pou pran en pti pe letan, me selman annan en pti pe pasyans pou arive pou ou ganny ou doz. En lot pti teks i dir, bonzour, sa de madanm, sa bann dimoun 60 an an montan ki ti pe pran vaksen Beauvallon, e zot dir nou ki le 24 Fevriye, ki demen, konmsi demen ki zot pou sipoze ganny dezyenm doz. La mon pe tann dir in anvoye. Dir mwan ankor ki nou pou sipoze vini? Bon, nou'n anvoye, byensir, akoz sa i apre ki bann expert in zwenn, le 8 Fevriye zot ti zwenn, e zot in diskite lo sa Covishield, e zot in vwar pour dir ler zot pran sa Covishield 8 semenn apre ki zot in pran premye, son iminite dan lekor i mont pli vit, akoz ler nou ti pe pran li, si nou pran li dan en mwan, nou pou ganny sa apepre 70 poursan iminite. E ler nou pe pran li dan 8 semenn, i vin apepre 90 poursan. Se sa rezon ki nou pe anvoy sa dat, dan plas 4 semenn, nou pe anvoy li 8 semenn. E nou pou ganny kontak ek zot parey nou abitye, par radyo, pour nou dir zot kan egzakteman ki zot pou vini. E kontinyen ekout mesaz. E definitivman, i pa pour le 24 Fevriye, i apepre le 24 Mars, wi. Savedir sa 8 semenn i pli efektiv aprezan. Wi. I ganny prouve ki pli efektiv. Wi, wi. E sa i en rekomandasyon WHO osi sa? WHO, wi. Apre ki zot, sa expert committee in zwenn le 8 Fevriye, zot in fer sa desizyon. Savedir ou ki ti sipoze ganny sa dezyenm doz demen, otomatikman non. Parey Madanm Bijou i dir, ekout radyo, pret zorey bor radyo, savedir pou tonm dan Mars, dan Mars, wi, pour ganny ou dezyenm doz aprezan. Savedir demen pa desann, zis kit radyo on e ou a ganny ou dat pour ou dezyenm doz. E si nou pran en lot pti teks, i dir, bonzour zot tou. Mon alerzi avek penisilin, eski i vedir ki mon kapab pran vaksen? Ankor, sa i annan pour fer dokter, alerzi. Mazinen, non? Wi. Dokter. OK, bonzour Carole, bonzour sa de madanm. Ki poursantaz proteksyon vaksen Covishield i donnen? Zot pou konnen? Madanm Bijou fek donn sa lenformasyon. Wi, fek donn sa lenformasyon. Si nou pran li dan lespas en mwan, i zis 70 poursan. E si nou pran li dan 8 semenn, i 90 poursan. Savedir pli ideal pour ou esper 8 semenn, sa menm ki Minister Lasante pe fer prezan, zot pe esper sa 8 semenn pour ou ganny ou efikasite parey in donnen. E si mon pran ankor enn, mon pe sey maksimonm pour mwan lir en pe teks dan lakour. I dir, bonzour Carole, bonzour madanm, toulede madanm. En pti kestyon, mon reste Praslin e mon pa ankor ganny sans pran mon vaksen ditou. Eski i pou annan premye doz ankor ki pou donnen? Byensir. Nou tim ti mont Praslin semenn pase, e nou'n fer zot, en desizyon polisi in ganny pran pour nou esey donn vaksen tou bann dimoun Praslin ki meet nou kriter. Donk, nou'n fer tim reste ankor en semenn Praslin. Donk, nou tim vaksinasyon i Praslin, pe donn premye doz, silvouple, sa semenn. Donk, madanm, msye, i kapab al pran son doz. Bann dimoun Praslin i tre atantif la bomaten. La nou ganny ankor en teks sorti Praslin. Dir, bonzour Miss Carole, bonzour osi, bonzour le de madanm, mon reste Praslin, mon travayer lotel, mon vreman dezapwente akoz ler ti kriy pour premye doz Sinopharm, mon'n ariv dan laliny, depi ler mon'n arive, ti avan 2 er edmi, byen kontan. Be selman letan mon'n antre pour Miss, i dir mwan, dezole, zot in fini donn zot tarif, sa bann ki reste pe al La Digue. Me Miss, mon'n ariv devan, ti a get nou, avan ti ava al La Digue, fer nou konnen ler ki pou redonnen, zot ankouraz nou, me ler nou vini, mon ti vreman dezapwente pour sa zour, pour gete ki mon pou bezwen esper ankor. Yeah, mon konpran son kestyon, in arive, e nou'n dir li pour dir vaksen ki reste pe al La Digue, me se sa ti plan pour nou al La Digue, pour al donn vaksen La Digue. Petet, enn ler nou pran desizyon dapre lenformasyon ki nou annan a se moman. Me selman, ankor enn fwa, nou pe donn vaksen premye doz Covishield la, tou dimoun Praslin ki i meet nou kriter, ki napa en alerzi, ki pa kapab pran, e ki i oule pran son vaksen, e nou ankouraz tou dimoun Praslin pran zot vaksen, nou tim i la ziska lafen lasemenn, donk, pran sa loportinite. Mon vin en kou lo sa vaksen Covishield la, en. Bokou dimoun ki'n fini pran ki'n pran li, dir li i pe donn, zot pe ganny en pe lefe advers, en pe reaksyon. Apard ki sa pti grate, sa pti alerzik, i fer zot lebra mor, konmsi. I normal sa bann lefe advers? Well, i normal pour zot ganny en pti pe lafyev, en pe lakranp, en pe douler. I normal. Apre i pou ale. Apre, i annan dimoun ki'n call, demande si, eski i kapab swazir son vaksen ki li anvi? Se sa de vaksen ki annan. Nou prensip se ki nou pa pe donn swa. Ozordi nou pe donn Sinopharm, nou donn zis Sinopharm, akoz nou pa oule melanz sa de vaksen dan en sant, dan menm zour. E nou'n fini donn tou bann premye doz Sinopharm ki nou'n kapab. Mentnan nou pe donn tou bann premye doz Covishield ki nou kapab donnen, ziska ler sa consignment i fini. Donk nou pa pe ofer en swa. Unless i annan en dimoun i annan en rezon klinik, medikal, ki i pa kapab pran en serten vaksen, me sa i en diskisyon ki ganny fer, en rekomandasyon ki son spesyalis, son dokter i fer. E la nou ava accommodate. Me apard sa, nou toultan dir nou pa pe ofer meni. Donk ou bezwen plan. E si ou pran Covishield par egzanp, ou pa kapab dir en dimoun vini, mon a donn ou ou vaksen Covishield ozordi. Akoz i vin dan en pti boutey, dan en boutey i annan 10 doz. Donk ler nou ouver enn sa pti boutey, nou fer sir pour dir nou pou servi tou sa 10 doz. Akoz nou pa le gaspiye. E apre osi, sa ki mon anvi demande, se ki enn fwa ki nou'n ariv nou herd immunity, ki 70% nou popilasyon, eski i vedir ki nou pou'n fini elimin COVID e ki lavi pou retourn normal, nou pa pou fer social distancing, nou pa pou met mask? Mon krwar nou tou nou mank en pti pe lavi, sa joie de vivre ki nou ti annan an 2019. Me mon demann mon lekor, eski nou pou safe pour nou pa met mask? E kan, akoz COVID i pa zis Sesel la. Eski mask is there to stay? Well, pour le moman, se sa ki nou pe ganny, ler ou get sa bann dokiman, sa bann literatir, ler ou pe lir, i ankor still advice ki nou kontinyen servi mask, nou kontinyen fer distancing, nou kontinyen lav nou lanmen. Sa i bann rekomandasyon ki bann literatir pe dir so far. So nou bezwen kontinyen abide to it ziska ler kekfwa i ava nouvo devlopman ki a Savedir i pou form parti entegral nou lavi, konmsi ler ou gete. Mon krwar byen, letan nou aste en lenz nef, nou rod nou mask ki al avek, ki match avek, konmans met bann mask ki match avek prezan. OK, nou a retourn lo bann text, i dir, akoz manrmay anba 18 an pa pe ganny vaksen? Bon, i petet akoz resers pa'n fer lo sa bann group manrmay. Once ki resers i fer lo zot, then nou kapab donn zot vaksen baze lo sa manufacturer. Me si napa resers ki'n ganny fer lo zot, i pa posib pour nou donn zot vaksen. OK, hi all, savedir, wi, sa mon fek demann Miss la, i dir, savedir nou pou bezwen met mask toudilon nou lavi. Eksplik nou, Miss in eksplike, se kestyon ki mon'n demande, mask is there to stay for quite a long time. So, konmans rod ou mask, parey Miss in dir, konmans rod ou mask. Bann ki menm kouler avek ou lenz, menm parey iniform la, konmans fer sir ou annan. Napa en lot, i dir, bonjour à tous, bonjour osi. Ki arive si en dimoun in pran premye doz vaksen e i pa'n zanmen al pran dezyenm doz? Menm kestyon. Ou reponn taler. Nou'n reponn sa kestyon, be i domaz ki sa dimoun pa'n al pran son dezyenm doz. Akoz ou proteksyon maksimonm, ou ganny li apre ki ou'n pran ou dezyenm doz. Donk sa premye doz, i donn ou en serten proteksyon, me pa maksimonm proteksyon ki ou devret pe gannyen pour protez ou lekor e pour protez lezot dimoun ki ou ganny kontak avek. Be Madanm Bijou, zot kote, parey si en dimoun pa'n vin pran son dezyenm doz, zot kote Minister Lasante, zot pa rod sa dimoun pour fer li konnen pour dir pa ankor pran son dezyenm doz? Semenn pase, nou ti fer en bon pe calls dan tou sant. Zot ti fer en bon pe calls pour call bann dimoun. So, nou mazinen kekfwa akoz sa lepidemi, i annan en bon pe ki dan karantenn, ki pa pe kapab sorti, sa ki pe met nou en pti pe retar. Wi. En lot i dir, bonjour, bonjour à tous. Mon annan en dimoun dan lakour ki en pasyan kanser, i annan 72 an, e ki pa pe kapab vin klinik, ki provizyon pour li pran vaksen? Madanm Cécile in eksplike, zis pasyante en pti pe, pe arive kot lakour tre byento, selman i annan bann prosedir ki pou bezwen ganny met an plas avan ler zot deplase pour al kot lakour. Vwala. Se sa. E apre i dir, bonjour, bonjour à tous. Avan zot ti pe donn Covishield dimoun 60 an an montan, me apre zot in donn dimoun a laz 50 an, me la, dapre konpran, laz i kapab desann pli ba, akoz, ankor, akoz laz pa pa sanze, akoz laz pe sanze avek sa vaksen? Donk, Covishield i kapab donn depi 18 an an montan. Parey nou'n eksplike, nou ti pe donn 60 an, bann dimoun 60 an an montan pour donn zot sans pour zot kapab pran en vaksen, akoz zot ti en pti pe pli vilnerab ki lezot dimoun. Be la ki nou'n fini avek sa, nou pa neseserman fini avek sa bann dimoun 60 an, me nou'n donn zot en bon pe sans pour zot vin pran. So nou'n war la en moman pour nou kapab move en pti pe, donn lezot dimoun osi sa sans pour pran zot vaksen. Akoz i annan en bon pe sa bann dimoun 18 an montan ki ti pe rode. So se la letan ki nou'n arive la pour donn zot, pour zot. Apre, i annan en madanm ki'n call, i dir letan ki zot in ariv zot 70 poursan, sa ki nou pe rode, sa herd immunity, eski zot pou aret donn vaksen? Be nou estimasyon, se anviron 29 000 dimoun i pa anba laz 18 an. Donk, ler nou'n ariv sa 70 000 dimoun, nou pou'n ganny nou herd immunity. E dan bann peryod ki pe vini, bann dimoun ki ganny zot 18 an, nou ankouraz zot osi, byensir, pour zot vin pran zot vaksen, letan zot ganny apele dan sa dimoun par 18 an an montan. E apre sa, i depan, parey Madanm Bijou in dir avan, si resers i montre nou ki nou kapab donn vaksen bann zanfan 16 an an montan, si nou annan vaksen a sa letan, nou pou donn zot osi. E si nou napa, nou ava fer demars pour nou ganny vaksen, akoz plis dimoun ki ganny vaksen, i pli bon pour nou pei. Pa neseserman 70 poursan. Non, si i desote, pli bon menm. Vwala, vwala. E apre, i annan en lot pti teks, i dir, bonzour tou bann madanm, bonzour, ou ki pe regard nou, i dir, mon msye i reste Perseverance, e yer i pa'n kapab al pran son premye doz Covishield. Ozordi in al kot Trwa Zonn, kot pe donn par lao 40 an. Eski i oke, silvouple? Mersi e pas en bonn zournen. En kestyon. Wi, i oke. Wi. I oke pour li al pran, akoz yer i pa ti ganny sans al pran son premye doz Covishield. Wi. Vwala, ou ki'n call madanm pour ou msye, wi. I kapab ale ozordi pour li al pran son vaksen, si i pa ti ganny sans ale yer. Madanm Bijou avek Madanm Cécile in konfirmen la, kapab ale. So, ale, al pran sa shot la bomaten. E en lot pti teks i dir, bonzour Carol. Demann sa de madanm si pou gannyen menm sa vaksen Sputnik sorti Larisi. Ben, sa i en kestyon, nou pa ti prepar nou pour reponn sa kestyon, dapre nou konpran, lanbasad Larisi in donn en commitment pour Larisi fer donasyon Sputnik e i depan lo polisi, si pou aksepte e kan sa vaksen pou ganny delivre. Sa ve dir en matter of espere la pour le moman pour vwar ki vreman pou pase, si Sesel pou resevwar Sputnik ou pa, si i ganny aprouve. Me selman Sputnik in fini ganny aprouve par WHO li? E i pa ankor ganny aprouve par WHO, me in ganny aprouve dan Russia li menm li. Donk, WHO pa ankor aprouve. Me i pa ve dir pour dir zot pa pe fer demars pour submit zot dosye pour WHO regard ladan. Donk, sa i bann devlopman ki nou napa sa lenformasyon lo nou nivo. Wi. Ok, nou pran en lot, i dir, bonzour, mon alerzik ek mazorite painkillers apard Panadol e osi alerzik ek serten antibiotik. Minister Lasante in dir mon espere akoz pou annan en vaksen pli tar ki mon kapab pran. Lekel sa vaksen e kan ki i pou available? E mon sipoze nou devret demande kan ki i ti ganny sa advice pour li pa pran sa vaksen. Petet si ti an Zanvye, nou ti pe donn zis Sinopharm, apre ki nou'n konmans donn Covishield. Non, zis sa de vaksen dan pei an se moman. Donk, vwala, pour ou ki'n text, zis donn en pti pe plis lenformasyon, e Madanm Bijou, Madanm Cécile a kapab pli byen ed ou lo kote kestyon ki ou'n demande. E en lot i dir, Miss, si mon byen tande, Miss in dir lo Praslin pe donn Sinopharm premye doz. Non. Non. Non, ou'n mal tande, sa ve dir. Nou pe donn Covishield premye doz. Sinopharm dezyenm doz ti donn semenn pase, Praslin. La nou pe donn Covishield premye. Nou pe donn. Nou pe donn osi? Wi. Miss Bijou, Madanm Bijou i a korize. Wi, les mwan korize. Nou pe donn Sinopharm second dose ozordi avek demen. Lo Praslin. Lo Praslin, wi. Pa premye doz. Nou pa pe donnen premye doz. Premye doz pour Covishield, Zedi an montan. Ziska Sanmdi. Vwala pour ou ki'n text, Madanm Bijou in korize, ozordi avek demen pe donn dezyenm doz Sinopharm lo Praslin. Sa ve dir ou annan ant ozordi avek demen pour al pran. Pa pe donn premye doz, pe donn zis dezyenm doz. E alor, en lot i dir, be akoz ki zis 70% dimoun ki pou ganny vaksen, e si dimoun pa pran sa vaksen pou napa okenn fasilite, parey tiket kat koko, vwayaze, etsetera. Akoz 70%? 70% se pour nou kree sa ki nou apel herd immunity. E ankor enn fwa, vaksen ki nou annan, i pour bann dimoun par lao 18 an, 18 an an montan. E anviron 28 a 29% nou popilasyon i bann dimoun ki par anba 18 an. Donk, nou target, anefe, se pour donn vaksen tou bann dimoun ki par lao 18 an dan nou pei. Vwala, Madanm Cécile in eksplik ou. Bonzour Carole, sa va? A wi, mon anform, tre byen, mersi. Demann sa de mis, savedir ki keksoz pe sanze, resers pa ankor fini fer, zot dir 4 semenn, la zot pe dir 8 semenn. Nou'n dir 8 semenn, wi, akoz prezan ki WHO, i annan plis resers ki ganny fer toulezour lo sa bann vaksen, akoz konnen in pran zis apepre en an pour devlop vaksen ki i pa devret, me toulezour i annan bokou resers ki ganny fer, si mis, le de mis i a kapab korize. WHO prezan i rekomande pour esper 8 semenn apre ki 4 semenn. Korek. Wi, i en rekomandasyon WHO ki fek sorti an Fevriye sa lannen. E akoz resers in prouv, in donn laprev ki apre 8 semenn, efikasite vaksen i pli o e ou annan plis antibodies dan ou lekor ki si ou ti'n pran ou dezyenm vaksen apre 4 semenn. Apre 4 semenn. OK. E vwala. La en kestyon zafer mask osi. Mon, bonzour Carole, bonzour. Mon fatige avek mask. Zot dir apre dezyenm doz ou kapab pa met mask. Mon pa konnen si sa i vre. Non. La sa madanm i dir mask pou reste akoz nou bezwen al pran vaksen si nou bezwen met mask. Mon pa tro sir, mon pa'n tande sa zafer apre dezyenm doz ou kapab retir mask, i pa kler, me selman zis klarifye sa pour nou. Rekomandasyon se kontinyen met mask akoz COVID i ankor dan nou kominote. And mask is there to stay. And mask is here to stay. E nou pou annan viziter sorti dan lezot pei osi. Donk, i neseser pour dir nou kontinyen protez nou lekor. I annan lezot maladi ki'n ganny eradike dan lemonn, be nou pa ankor ariv eradikasyon COVID-19. Donk, parey ou dir, Carole, mask is here to stay. Vwala. Mask is here to stay. Non, ou bezwen kontinyelman met ou mask, menm si ou fini pran tou le de doz sa vaksen. OK, bonzour ankor a tous. Eski dan sa 70%, i konpri zis Seselwa, akoz en ta etranze in vin pran nou vaksen epi zot in ale, eski zot in ganny konte dan sa 70%? I en kestyon statistics. E mon'n verifye sa lenformasyon yer. Dapre National Bureau of Statistics, NBS, nou popilasyon an Zen 2020 ti anviron 98 500 dimoun Sesel. E dan sa 98 500 dimoun, i enkli bann travayer ki isi lo GOP. E dapre statistik Desanm, ti annan zis en pti pe an plis ki 17 000 bann travayer etranze. E mon krwar i enportan pour nou realize pour dir sa bann dimoun i viv isi, travay isi, i annan enteraksyon avek bann Seselwa. Donk pour nou protez bann Seselwa, nou bezwen protez sa bann dimoun osi. E wi, i annan pou ale, i annan ankor ki pou vini, me zot isi lo kontra, ler zot kontra i fini, zot ale. E i en sitiasyon koman lavi i ete isi Sesel, nou bezwen deal avek. Me eski i annan bann ki'n fini pran premye doz, apre zot in ale? Ki pa'n ganny sans pran dezyenm doz? I annan enn de, pa bokou, ki'n pran premye, me apre zot in ale, wi. Wi. E apre, i annan enn ki dir ki zot diferans sa de vaksen, zot pou konnen? Well, i napa diferans. Vaksen, once ki in aprouve, ler zot in manufacture, zot in aprouve, napa vaksen ki pli siperyer ki lezot. So, petet lafason ki zot ganny fer, i annan ki fer avek bann viris ki'n mor, i annan ki zot in afebli sa bann viris, me i annan ki viris ankor vivan. I depan mannyer ki zot, bann manufacturer pe fer sa vaksen, me napa vaksen ki pli siperyer ki kanmarad once ki'n fini aprouve. Me selman sa vaksen li menm li, annan ki pran pti bout sa viris ki'n mor, parey ou dir, annan ki pran ki'n afebli, annan en bout ki aktiv. Me eski i annan enn ladan sa bann vaksen ki pe devlope ki napa ditou sa viris ladan? Bann vaksen ki nou pe servi Sesel, napa, toulede napa vaksen vivan ladan. OK? Sinopharm i vaksen ki'n mor. E Covishield i en fraksyon viris, me i pa aktif. Donk, si i annan, mon pa konnen si i annan vaksen dan lemonn ozordi pour COVID-19 ki annan viris ki vivan. Non, mon pa konnen. E pour ou ki'n call, ki pe zis klarifye, ou pe demande si 70,000 dimoun, oubyen 70% herd immunity, se 70%. 70% popilasyon Sesel. Donk, popilasyon i par lao 98. Pour nou round it off, nou kalkil nou target population group, parey nou dir, 70,000 dimoun, ki anviron 70% nou popilasyon. 70,000 dimoun ki anviron 70% popilasyon pour nou kapab ganny nou herd immunity. Wi. Savedir la, total, Madanm Bijou, lo 70,000, konbyen nou'n arive ankor? Apepre, apepre 45 pour 50,000 dimoun. Wi, premye doz, 45,000. 45,000. 45,000 premye doz. Wi, 45,000 premye doz in ganny donnen. I anviron 64% nou popilasyon, nou target group. Yeah. Savedir, nou ankor en pe pour ale pour 70,000. Definitivman. E mon konpran i annan ankor en pe vaksen ki pe antre dan pei la? Well, nou annan sa bann pledge pour nou ganny ankor vaksen. Donk, osito, sorry, eskiz mwan. Osito vaksen ki nou gannyen pour nou kouver nou popilasyon ki nou le kouver, nou welcome tou sa ki antre dan pei, ki, byensir, bann ki'n ganny approve, bann ki'n ganny otorizasyon, nou atann. Mon zis verifye si napa ankor text ki tonbe avan nou terminen. Non, napa. E Madanm Bijou e Madanm Cécile, mon a kit dernyen parol avek zot pour bann dimoun, bann ki'n fini vaksinen, bann ki'n pran premye doz, esper dezyenm doz, e bann ki pa ankor pran vaksen ditou. Well, nou a pran sa loportinite pour nou ankouraz tou dimoun pour pran zot vaksen. Si i annan, nou rekonnet pour dir i annan dimoun ki annan serten dout, serten krayans petet, pa les sa dekouraz ou, vin devan kot minister, dyalog avek nou, nou ava koz avek zot, nou ava konpran pour ki rezon zot pa oule pran, e nou ava eksplik zot lo baz syantifik akoz i esansyel pour zot pran zot vaksen, e pour napa sa lafreyer, akoz tou lenformasyon, evidans syantifik i available avek nou dan literatir, e byensir i annan sa bann conspiracy theories, me pa krwar ladan, silvouple, akoz nou la pour reponn zot kestyon, pour nou esey konvenk zot ki sa bann vaksen i efikas e zot safe. Donk, mersi bokou. Mersi, Madanm Cécile. Madanm Bijou. Bon, mon ti ava ankouraz bann dimoun ki pa ankor pran zot premye doz pour zot vini. E bann lorganizasyon ki, la nou pe lans li popilasyon, bann lorganizasyon profite, release zot bann travayer pour vin pran sa vaksen, akoz nou pe fer li by age group, e nou pe servi sa age group pour nou kapab kontrol en pe crowd. E mon ti a osi demann bann lezot dimoun, bann dimoun ki anti-vaccination, ki zot, zot annan zot lopinyon, byensir, me mon ti a demann zot pour zot pa pran, met zot lopinyon avek, pour donn lezot dimoun pour sort of dekouraz lezot dimoun pran vaksen. Les sa bann dimoun fer zot prop lopinyon, fer zot prop desizyon. Zot sa bann ki santi zot pa anvi pran, zot annan zot desizyon, sa i pour zot, wi, me pa bezwen fer li filtre li dan lezot dimoun pour anpes sa bann lezot dimoun pran vaksen. Vwala, Madanm Cécile, Madanm Bijou, mon byen kontan ki nou'n reisi ganny zot la bomaten pour vin dan plato Bonzour Sesel, pour vin eksplike, anmenmtan donn nou en pe statistik, pour fer byen konpran ki pe pase, premye doz, dezyenm doz osi. Alor, Sesel, sa ti nou topik konversasyon avek le de madanm, nou ti pe koz lo sa size kanpanny vaksinasyon ki ankor pe kontinyen isi Sesel. Ou ki pa ankor pran ou doz, desann, pret zorey lo radyo e ou a ganny dir kan pour ou desann, e ou ki'n pran ou dezyenm doz, premye doz, pe ankor esper dezyenm doz, i pou dir kan pour ou pare. Alor zis, konmsi bann la, reste obor ou radyo, reste obor televizyon, e ou a ganny ou dat kan ou pral pran. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.